Къардашлар, Аллагь къабул этсин, я Аллагь, къылгъан гьажларыбызны. Йылдан йыл бармагъа, гьажгъа барып, гюнагьлардан чайылып гелмеге бизге де, сизге де Аллагь гюч-къуват берсин, я Аллагь, насип берсин, я Аллагь. Аллагьу Таала, я Аллагь, бу ёлланы, дазуланы, я Аллагь, ачгъан кюйде къойсун, я Аллагь. Дюньялагъа парахатлыкъ берсин, я Аллагь. Гьажны ёлун Аллагь япмасын, я Аллагь. Аллагь айта: «لئن شكرتم لأزيدنكم», эгер сиз шюкюрлюк этсегиз, мен сизге берип туражакъман деп айта Аллагь. Артдыртып бережекмен, булай тюгюл, артдыртып бережекмен дей. Ону учун, къардашлар, бизде бир 30-гъа етишмесе де аз къалды гьажгъа барагъанлар. Ону учун шюкюрлюк этме тарыкъ баргъанлар, бармагъанлар да шюкюрлюк этме тарыкъ, къардашлар. Ёлланы ачгъан кюйде къойгъан саялы. Гёресиз, къардашлар, йылдан йыл гьажны ёллары тарлана, къысыла. Ону учун акъчаны ятдырмагъыз, гёммекликге къоябыз деп айтып ятдырмагъыз. Адам оьлежек, гёмюлмей де къалмажакъ, тек гьаж къылынмай къалма бола. Ону учун, къардашлар, акъчаны ятдырмайлы, гьажны гьайын этигиз, къардашлар, ябылып къалгъан чагъы ёллар. Мен гетген чагъы айтгъан эдим, къардашлар, сизге дуа этежекмен деп айтып, айтгъан сёзюмде мен турдум, сизге барыгъызгъа да дуа тиледим. Билегенлени эсиме салып да тиледим, оьлгенлерибизге тиледим, сизге тиледим. Аллагь барын да, Аллагь къабул этсин, я Аллагь, этген дуаланы да. Сонг, къардашлар, гьаж деп айтагъан зат уллу рукнусу, бешинчи рукнусу. Олай рукнусу, къардашлар, гьаж оьзю алда гелген иман, шагьадат, намаз, ораза, закат, барын да жыйгъан бешинчи рукнусу, ислам динни лап уллусу. Къардашлар, гьажгъа баргъан сонг, алдынгъылар биз эсибизде ёкъдур, сизинки, уллулар, эсигизде бар. Гьажгъа баргъан адамгъа савлай юрт чыгъа. Неге? Аз заманда любой зат татли бола. Кёп баргъан заманда, кёп юрюген заманда бираз адам бу абур тайкалагъан дейми, къардашлар? Шо кёп гьаж болгъан заманда бир абур тая. Тек, къардашлар, болгъаны учун билигиз, гьажи деп айтагъан адам барып Байтуллагьны гёрген адам, шо Пайхаммарны аякъларын таптагъан ерин гёрген адам, Мадинаны, Макка, бар деген гёрген адамгъа айрыча, гёрмеген адамгъа эсе айрыча бир бакътыча оьрде юрюме тарыкъ. Не янындан? Эдепли янындан, вообще шариат ёлларындан, гьар янындан да, къардашлар, бир абат уьстде юрюме тарыкъ. Ону учун да сизге тилев, гьажгъа барып гелгенлер, гьажгъа барып гелгенлер, гьажны гьюрметин сакъласагъыз, иншаллагь, шо баракат сизде къалажакъ оьмюрлюкге. Гьажны, къардашлар, къабул болма аламаты китапларда языла. Оьзю гьажгъа баргъан чагъы амалларын, яман амалларын эгер къойса адам, гьаждан гелген сонг, шо аламаты инсанны гьаж къабул болмакълыгъы. Ону учун бизин гьаж къабул болгъанын сюе бусакъ, яман амалларын кёбюсюн къоюп, болагъанча къадар къойма тарыкъ, болмайгъанларына гьаракат этме тарыкъ, къардашлар, шо яман ишлени къоймагъа. Сиз барып гелген ер, къардашлар, гьажгъа барып гелген ер, олай ердир, дюньяда къалмагъан пайхаммар, бир гене бир салигь Гьуд, эки пайхаммар бармагъан деп языла китапларда шо гьажгъа. Къалгъан, сиз эшитгенсиз, 124 минг пайхаммар аякъ басгъан, таваф этген ер, шо сиз бу сагьат гелген Байтуллагь деп айтагъан ер. Ону учун да биз барып булай биринчи баргъан заманда особенно бираз онча англамай, сагьатына къарай, башгъа затына къарай, о затына къарай, онча бир леззетин тапмай бола. Тек шолай тюгюл, къардашлар, китапларда язылгъан кепде, Аллагь дюньяда биринчи яратгъан Байтуллагь шо уьй, шонда Ибрагьим пайхаммар тургъан, шо ерде Жабрайыл малайик къонуп, о Замзамны къанатындан деп де бар, аягъындан деп де бар чыгъаргъан, Исмаил пайхаммар о ерде йылагъан, Гьажар чапгъан, бары да савлай динни орну, вообще динни чыкъгъан ери шо тёрю, къардашлар, шо булагъы чыкъгъан ери. Ону учун сиз барып гелгенсиз лап уллу сыйлы ерлеге, шо баракатыгъызны сиз сакълагъыз, къардашлар. Баргъанлар. Бу йыл бармы, гетген йыл, бир йыл баргъанлар да шо гьажыгъызны унутмагъыз, къардашлар. Масала, Байтуллагьны астарларын тутуп, чипирегин тутуп йылагъансыз, масала, тавба этгенсиз, Аллагь къабул эт деп тилегенсиз, шо затны сиз унутмагъыз. Гёз алгъа тутсагъыз, сиз шону гёргенсиз, къардашлар. Шо гьажны гёргенлер гёрмегенлерден айрыча болма тарыкъ, артыкъ болма тарыкъ. Бир яны, экинчи яны, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам макътагъан, къардашлар, Аллагьны бар бир-бир халкъы, Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, Аллагьныки деп санай онда. Инсанлар къарагъан заманда ибадат этме башлай. Къарагъан заманда Аллагьны эсгерме башлай. Шолай болма тарыкъ, гьажгъа баргъан адам да шолай болма тарыкъ, айрыча. Олар гьажгъа барып гелген. А кёбюсю бизде нечик болуп къала? Она о да баргъан гьажгъа, не этейик да, о да иче, сигарет тарта, бар зат эте башлай. Бу да барып гелген гьажгъа, не башгъа, бу бар зат эте шо. Къыдырмагъа къыдыра бар. Шолай болмасын, къардашлар. Сизге къарап адам тюзелеген болсун, сизге гёре динни тайдырып, тайышмасын динден. Сизге гёре тюзелеген болсун, къардашлар. Шондан Замзам деп айтагъан сув, къардашлар, сиз билесиз. Замзам, «ماء زمزم لما شرب له» деп айтгъан Пайхаммар гьадиси бар. Замзам сувну не затгъа ичсе, зумзум деп де айтыла огъар, не затгъа ичсегиз, шо затгъа дарман бола. Гьали алдынгъы йимик тюгюл, къардашлар, любой тюкенге гирсегиз, 800 манатгъа, 900 манатгъа 10 литрин бере Замзамны. Ону учун алма ярай, аврув бар адам алып, уьстю гиши, тек белден тюпге ярамай ону къолламагъа. Замзам сув шолай сыйлы сув. Ичме ярай, къардашлар, гёзюне ичме ярай, оьлген сонг авзуна тийдирме ярай, масала, оьлюню жувмагъа, зат этме ярамай о. Тек уьстюне, авзуна болсун, зат болсун, шону тийдирмеге ярай, къардашлар. Любой аврувгъа, Пайхаммар ону палан затгъа деп айтмагъан, къардашлар. Гьатта гюнагьлардан гечмекге Пайхаммар гьадиси бар. Ибну Аббас, Аббаслар барысы да: «Аллагь, мен шу Замзамны ичемен, сени Расулуллагьынг айтгъан, Замзам сувну не затгъа ичсе, шо затгъа дарман бола», — деп. «Аллагь, мен шу иче тургъан, мени гюнагьымны геч, Аллагь», — деп айтып иче болгъан дей. «Къыямат гюню сувсабындан сакъла, Аллагь», — деп иче болгъан Замзамны. Ону учун Замзам кёп уллу дарман сув, къардашлар. Ахыратыгъызгъа ва дюньягъызгъа баракат бола, иншаллагь. Байлыкъны сюегенлер, берекетни сюегенлер, байлыкъгъа ниет этип ичигиз, къардашлар. Чомартлыкъ болсун, ичигиз, къардашлар. Ондан болагъан зат ёкъ. Расулуллагьны айтгъан сёзю гьакъ. Иншаллагь, ниетигизге гёре болажакъ сизин амалыгъыз да. Сонг, къардашлар, бизге бу сагьат Зулгьижжа ай, ичинде Зулгьижжа айны, Зулгьижжа ай гьажны айы, о да о бите тура, къардашлар. Гелеген понедельник гюн, муна тангала бирисигюн ахырынчы гюню, вторник гюн, биринчи гюн, бусурманны янгы йылы, биринчи гюн, Мугьаррам ай. Гьали муна тангала гелеген вторник. Алдыбызда. Уьч-дёрт гюнден. Беши бола ошай да. Бешине геле. Пайхаммар гьадиси алайгьиссалату вассаламны: «أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل», رواه مسلم. Рамазан айдан сонг лап инг де сыйлы ораза, къардашлар, санала Мугьаррам айны оразасы. Шо янгы йылны оразасы. 10 гюн тутмагъа сюннет, къардашлар. 10-нчу гюн Ашура бола, Ашура гюнню гьакъында, иншаллагь, гелеген жума айтажакъбыз сизге. Инг де сыйлы намаз, борч намаздан сонг, гече туруп этген, бирев де гёрмегенде, халкъ юхлайгъанда туруп этилеген намаз, инг де сыйлы намаз, фарз намаздан сонг санала, къардашлар. Булай намаздан сонг урушдурсагъыз, къардашлар, Рамазандан сонг урушдургъан заманда Мугьаррам ай тутмаса ярамайгъан айлардан, кёп гючлю сюннет айлардан, къардашлар. Дагъы да айта Расулуллагь алайгьиссалату вассалам: «إن أفضل الصلاة بعد الفريضة الصلاة في جوف الليل، وأفضل الصيام بعد رمضان شهر الله الذي تدعونه المحرم». رواه النسائي. Инг сыйлы ораза, сиз оьзюн тутагъан, сиз оьзюне ат айтагъан Рамазан айдан сонг гелеген Мугьаррам ай инг сыйлысы. Амма фарз намаздан сонг инг сыйлы намаз, ратибатлардан да, барындан да, барындан да, тасбигь, барындан да оьтедир, къардашлар. Гече туруп, бирев де бархат юхлагъан заманда, сен де, Аллагь да, дагъы адам ёкъ онда. Онда гёземел ёкъ. Тек базынмакълыкъ гелме бола, къардашлар. О заман къачан геле? Эртен болгъан заманда: «Юхладым гече». О, мен чи юхламагъан. Базына адам. Шо затдан сакъ болсагъыз, онда гёземеллик ёкъ, къардашлар. Не, кимге къара туман, неме къычырып охусанг, орамда оьтегенлер де эшитеген кюйде. Бу кёбюсю гёземеллик ёкъ, къардашлар, гече этилеген намазда. Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам: «من صام يوم عرفة كان له كفارة سنتين». Гетген Арафа гюн, гьали гетдиси Арафа гюн, гьаждагъылагъа сюннет тюгюл ораза тутмагъа, тек уьйдегилеге сюннет эди Арафа гюн тутмагъа, сизге айтгъанды Руслан гьажи, Бимуракълар. Арафа гюн тутса, 2 йылны кафарат этеди гюнагьны, 2 йылны. Амма Мугьаррам айны ким бир гюн тутса, гьали гелеген бизге Мугьаррам айны, бир гюню 30 гюнге тиежек деп айтгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам, къардашлар. Ону учун бизге гелип тура, вторникден башлап, гьали гелеген вторникден башлап, 10 гюн Мугьаррам айны сюннет оразалары, къардашлар. Йылны башы. Китапларда языла, йылны башы адам ким нечик башласа, ибадатдан башласа, садагъалардан башласа, яхшылыкълардан башласа, не затдан, нечик башласа, шолай оьтежек, къардашлар, къалгъан оьзге йылы да. Амма ярты-юрту, къызгъанып, гюнагьлар эте туруп башласа, шо меселде оьтежек, къардашлар, инсанны къалгъан йылы да. Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам, ахырынчы гюню, шу Зулгьижжа айны, бу сагьат биз айны ахырынчы гюнюне тутуп бир гюнню, и Мугьаррам айны биринчи гюнюне тутса, шо адам савлай йыл оразаны йиберип, тутуп йиберип, янгыдан йылны башлагъанда йимик савап болажакъ деп айтгъан Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. وجعل الله له كفارة 50 سنة. О адамны 50 йылгъа ерли этген уллу гюнагьлар болмагъандан сонг, булай гиччи аз-маз гюнагьланы барын да чаяжакъ деп айтгъан Аллагьу Таала, къардашлар, бу затдан, оразадан, Мугьаррам айны гьюрметинден, къардашлар. Оьзюню, Мугьаррам ай болсун, гьаж болсун, вообще намаз болсун, садагъа, любой зат, къардашлар, къарасагъыз ибадатгъа, оьзюню вакътисинде этме тарыкъ, вакътисинде. Неге десегиз, къардашлар, Мугьаррам ай гьар заман болмай, гьаж гьар заман болмай, садагъа этмеге сени любой заман имканлыгъынг болмай. Ону учун бу сагьат боламысан яхшылыкъ этип, шо къарамаса тангала, шону этип къойса, муна. Шолай болма тарыкъ бусурман адам, къардашлар. Ону учун, масала, жыйып тёбе этгенсегиз акъчагъызны, мен сизин акъчагъызны санамайман. Тёшек тюбюнде итип ургъан акъчагъызны санамайман мен сизин. Амма тек сиз билигиз, китапларда языла, оьлгендокъ, къара, бир зат да ёкъ. Инсан оьлгендокъ, оьлгендокъ. Шо оьлгенчеге эгер бу акъчасы да бар эди буса, ёллар да ачылгъан эди буса, ну, гьаж борч шогъар, масала. Шо адам эгер оьлюп къалса, бар затын къоюп шону, гёмгенлеринден сонг сразу шо гьаж акъчасын тайдырма тарыкъ. Тез. Шо адам саялы гьажгъа йибермесенг, шо адамгъа шо гьаж саялы болажакъ азап деп языла китапларда. Ону учун мен айтмайым, тек билемен кёбюсю къарт гишилени гьалын, пенсиясын, бир гийген опурагъы гете болгъан бир 10 йылгъа сама. Не опуракъ да къыркъа чыкъмай, тек яшларына берсе де, гёмерlikни жыйып бола, къардашлар. Уллуланы оьзюгюз болмаймысыз, берип йиберигиз. Боламысыз, гьали бек рагьат заман, къардашлар. Она баргъанлар гёрдю. Шинча десенг, къурдашларынг толгъан, толмасанг, акъча берсенг, коляскадан сен айланып да, ону учун гьажда гьалиги заманда къыйынлыкъ ёкъ, къардашлар. Сюйгенде салкъын сув, сюйгенде салкъын уьй, баниси, осу, бусу. Алдынгъыланы, она айтыла, къардашлар, китапларда. Гьали бу Шам деп айта болгъан бизге, Дагъыстангъа да айта болгъан Шам деп. Шамны маънасы, биз Турциягъа, Сириягъа тынглай болгъанбыз. Как муфтийибиз бизин онда болгъан. Тезде. Олай мунда дин ер болмагъан да ончакъы. Шу алдынгъы заманда, къардашлар, гьажда мундагъы, ондагъы, Чечня болсун, бары ерден жыйылып, жыйылагъан точкасы болгъан, къардашлар, Стамбулда, Турцияда. Шонда жыйылып, 30 минг, 30 минг, 30 минг жыйылып, бу керван этип, тюелеринден йибере болгъан, къардашлар, Маккагъа багъып. О заман яяв аякъда, тюелеринден, яллавда, салкъын сув ёкъ, бир зат ёкъ. Шо заманда да йылай туруп, йылай туруп, гьанкъый туруп бара болгъан, къардашлар, бизин уллуларыбыз. Шонда бир гезик 30 мингни ичинден 3 минг адам етишгенче оьлген деп языла китапларда. Бир алим айта эди шону. 3 минг адам, аз зат тюгюл, къардашлар. Гьалиги заманда не бар? Миндинг самолётгъа, аш да берип, гьакъа ашап битгенче, чай ичип битгенче, харт деп сени сала. Баргъан сайын рагьатлыкъ. Инсан деп айтагъан зат олай зат, сен нечакъы шо рагьатлыкъ бер, о адам тоймай. Дагъы да сюе. Дагъы да, дагъы да, дагъы да. Биргине-бир топуракъгъа, шо къабургъа гиргенде, гьа, муна шо заман билип токътажакъ. Дагъы ёкъ эсе инсан токътамай. Эркинликден инсан тоягъан зат тюгюл. Шолай яралгъан инсан. Сиз билесиз, Гьайбулла къади деп эшитгенсиз. Къазанышны къадиси, бу сагьатгъы Абукъари гьажи деп Къазаныш къадиси бар. Шону атасы, 81-нчи йылда гечинген о, 40 йыл къади болуп тургъан адам. Аллагь булай ким буса да къадиге салмай болгъан дагъы. Экзаменден кёп уллу къадилер токътай болгъан, шолардан экзамен алмай туруп къадиге салмай болгъан дей. Шо экзаменден чыкъгъан къади болгъан шо. Яхшы бек билеген. 40 йыл къади болуп тургъан. Ол айта, къардашлар, бу сагьат уланы Абукъари гьажи айта, атам дей, 10 минг манат, или 1000 манатмы, 10 минг манатмы? Къысгъача айтгъан заманда, шо акъчаны жыйып тура болгъан гьар заман сандугъуна. Я, муну заты деген, бу гьажны акъчасы дей болгъан, тиймей болгъан. Дюнья кёкге яллап къалса да, шо гьажны акъчасы деп тиймеген. Шо акъчаны жыйып, гьар заман салып къойгъан, шо гьаж акъча деп къара. Шо гьажгъа къарай, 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 къарай туруп, гьашыкълыгъындан шо акъчасы да къалгъан, бар зат да къалгъан, муна гетди, оьлюп. Гьажгъа барып болмагъан инсан. Шонча уллу къади, шо Дагъыстанда айтылгъан къади. Мен айтагъан, къардашлар, алдынгъылар о жыйып, о гьажгъа ихтияр берип къойса, шо акъчаны берип гетип къаламан деп жыйып токътай болгъан, къардашлар. Шону маънасы китапларда языла, къардашлар. Адам шолай гьазирлик кюйде къойса, шо адамгъа гьар йыл гьажны савабы болажакъ. Адам, масала, къазават болуп къала, капир тюшюп къала, яда, масала, деп айтып, ат онгарса, ат. Яда, масала, уьюне пичагъы, масала, шогъар деп онгарса, яда, масала, окъ атып уьйренсе, масала, душман гелип къалса деп айтып, шогъар да, къардашлар, къазаватгъа баргъан йимик савап язылып туражакъ. Ону учун мен айтаман шуну, уллулар, сиз эс табыгъыз. Шолай эгер ятгъан акъчагъыз бар буса, сиз гьажны гьайын этигиз, къардашлар. Борчлардан тайдырма тарыкъ, о гьаж да о Аллагьны алдындагъы борч, къардашлар. Бугюн бар буса биз тангала ёкъбуз, баргъандокъ биринчи сорав болажакъ, намаздан башлап, гьаж неге бармадынг? Тёбе аракъ акъчанг да бар онда, къоюп гелгенсен буса. Олай болмай гелди деп айтып болмайсан, неге тёбе акъчанг къоюп гелгенсен. Ёллар ябылгъан деп айтып болмайсан, савлугъунг да бар, бар затынг да бар. О саялы бизге жавап берме тюшежек, къардашлар. Баргъан сайын ёллар, гёресиз, тыгъыс бола, зат бола, сиз болгъанча бармагъа гьаракат этигиз, къардашлар, гьажгъа бармагъа. Гьажгъа баргъанлар буса, сизге тилев, гьажны гьюрметин сакълагъыз, гьарам ишлеге де гирмегиз. Шо Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уьстюне барып гелгенде, Расулуллагь алайгьиссалату вассалам уьстюне баргъан адамны, китапларда языла, оьзю гёрген. Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам: «Ким мени уьстюме гелсе, оьлген сонг, мени сав заманда уьстюме гелгенде йимик бола». Гьали бу сагьат гьажгъа барып гелгенлер бары да Расулуллагьны уьстюне барып зияратгъа. Бу хабарламаса да, биз огъар айтгъанбыз, аны тек оьзю де эшитген, тек биз гёрмегенбиз дагъы шо ерни. Тек оьзю сав заманда йимик барып гелгенбиз уьстюне. Альгьамдулиллагь, Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Ону учун, къардашлар, шону гьюрметин сизге сакъламаны тилеймен. Дагъы да айтаман сизге, Мугьаррам ай гелеген жума, муна тангала тюгюл бирисигюн, андан бирисигюн бола дагъы, вторник гюн 5-инде биринчи гюн болажакъ. Понедельник гюн де тутсагъыз, вторник гюн де тутсагъыз, болажакъ сизге, иншааллагь, къыямат гюнню бары да савабы. Шуна ваъзабызны битиребиз. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.